Los ríos siguen fluyendo, como si nada los perturbara. Los árboles bailan con el viento, ignorando el dolor del que los contempla. Y el cielo aún canta cada atardecer, como si la humanidad no hubiera olvidado quién es. La risa de un niño, el reflejo dorado del sol sobre el agua, el aroma del pan recién hecho, el silencio de una noche estrellada, pequeños destellos de una realidad que el sistema no logró borrar del todo.